Асьме лэсьтэм пельняньмы, асьмеос кутӥм. Пельнянь пӧзе ке, озьыен куноос вуозы, шуэ Галя апай, Лудорвай музейысь ӧнерчи. Удмуртъёслэн котькуд шулдыръяськоназы пельнянь валтӥсь сиён. Галя апай пельняньлэсь трос рецептъёссэ тодэ, нош туннэ фестивальын вашкала манеръя параменыз куноятэ. Со самой ческыт сиён, и кӧт тырон но со туж умой, сӥльын но, кубыстаен но, картошкаен но, губиен но, коть маин но лэсьтӥськом вал. Туала арын но, вашкала дыръя но, наверно, марым, сӥльын но кубыстаен, сылалтэм кубыстаен. Самой ческыт пельнянь. Татын ик сӥльын сяна аспӧртэм пушкесэн, чорыген но ӵуж но горд кушманъёсын пельнянез веръяны луиз. Котькуд праздниклы но, котькуд нунал но яратӥськом сиыны. Милям чыжы-выжыосмы уло Финляндиын но, котькытын пӧртэм кунъёсын, соос тоже пӧрало пельмень, и асьсэлэсь семьяоссэс сюдо пельнянен. Пӧртэм рецептъёсыз, но паш сӥлен но сугонэн кадь номырин но ческыт ӧвӧл. Кин пельнянь сие ини, кин пельнянен туспуктэ, нош кудогез кырӟанэн но эктонэн кӧтсэ тыре. Брангуртысь песянайёс котькуд ар фестивальын дуно куноос. Соос ӟеч тодо: пельнянь — со вашкала удмурт сиён, но кызьы сое шонер кутоно. Ваче уг каро, а паськельто, пӧзьтыку со самой ческыт, самой дуно со. Пель кадь ик ке со кысо, пель кадь ик. Али мода басьтӥзы тазьы куасалтыны. А тазьы кулэ пель кадь мед луоз. Пельняньлэн дунневыл нуналаз Ижкарысь шор площадьын ог 30 сюрс калык люкаськиз. Татын ик кунгож сьӧрысь куноосын меӵак герӟет но радъямын вал. Коньки интые гынсапег, шайбаез воштӥз туп. Мынэ «Пельнянь кей» нимо шудон. Пичи Пурга ёросысь Уром гуртысь «Кырӟа сюлэмъёс» ансамбльысь нылкышноос пельнянь сиыса но вутто, тупез но капкае пырто. Ми лыктӥм шудыны хоккеен. Комический хоккей шуиськом, но ми на полном серьёзе. Да. Да. Ми толон шудӥм. Первое место басьтӥм. Вить командаен. Да. Первое место басьтӥм. Нош Богдан Анфиногеновлэн кырӟамез улсын ог 100 мында калык эктонъя флешмобе пыриськиз. Оглом пельняньлэн дунневыл нуналаз 7 тонна ческыт пельнянь сиемын вал. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Классно, классно, классно. Чувствую себя.